95 шықәса раԥхьа иаартын Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр адаҟьа. Ахәылԥаз алагеит аҭоурыхтә видеонҵамҭала, анаҩс адныҳәаларақәа рыдыркылеит еицырдыруа арежиссиорцәеи, иналукааша акультура усзуҩцәеи, жәлар рартистцәеи. Иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны атеатр жә-премиерак мҩаԥнагеит, насгьы ажәытә спектакльқәа еиҭашьақәдыргылеит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аиҳабы Хьыбла Мықәԥҳа иазгәалҭеит, зегьы аџьабаа шырбаз, ахәаԥшцәа рзы ирылшоз зегьы шыҟарҵаз. Ҳара ҳзын акрызҵазкуа рыцхәуп, иара ҳара атеатр аусзуҩцәа ҳзын адагьы ҳаԥсуа жәлар азынгьы. Сгәы иаанагоит, ари асезон даараӡа иҷыдан, алыҵшәа бзиақәа аман ҳәа, иҳалшеит апремиерақәа жәба, агастрольқәа ҳаман, ҳаҩныҵҟатәи аусмҩаԥгатәқәа рацәаны имҩаԥаагеит. Убри аҟынтә сгәыӷуеит, ҳаԥхьаҟатәи иааиуа 96-тәи ҿыцу асезон аангьы ҳамчқәа зегьы еизганы, ҳгәы иҭақәоу ҳапланқәа, ҳусқәа зегьы анагӡара ҳалшап ҳәа. Ари аныҳәатә хәылԥазы иаҭааит Аԥсны анапхгара, акультуреи аҟазареи русзуҩцәа, атеатр аветеранцәа, абзиабаҩцәа. Аҵыхәтәаны аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба 95-тәи асезон анҵәамҭа иазкны атеатр адныҳәалара ҟаиҵеит. Иахьа аԥсуа сцена зырлашо аԥсуа ҟаза дуқәа ирымаздаз иаазго шәоуп, ҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп, шәҿаԥхьа схырхәоит, шәџьабаа мыӡаат, абри ҳара ҳҟазара, ҳҭоурых, ҳԥеиԥш зегьы еимадоуп, еимаздо ауаа роуп, шәара шәоуп, ҭабуп даараӡа. Ахәаԥшцәа рыбжьы ҭарала иалкаан иҳаҩсыз ашықәсазы иреиӷьу ароль хадақәа назыгӡаз Алхас Шамбеи Лана Џьапуаԥҳаи. Иреиӷьу арольқәа аҩбатәи аплан ркатегориақәа рҿы аиааира ргеит Ашьна Ҳақԥҳаи Саид Кәакәасқьыри. Адгәыр Ақаҩба акрал Лир иқәиргылаз аспектакль азы иреиӷьу арежиссиор ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан, иреиӷьу аспектакль ҳәа иԥхьаӡан аҳәынҭқар ҟьантаз. Анаҩс ауаа еицырдыруа аспектакльқәа рҟынтә ихадоу асценақәа ддырбеит, ахәылԥазы хыркәшахеит актиорцәа зегьы еицны асценаҟны шәаҳәаралеи кәашаралеи. Ишырҳәо еиԥш, атеатр аԥсахоуп ахәаԥшҩы дыҟанаҵы. Афинал ахәылԥазы ахәаԥшцәа зегьы гәахәарыла иргәаладыршәеит рхатә ҭоурыхқәа, раԥхьатәи рспектакльқәа, бзиа ирбо актиорцәа, насгьы атеатр ахь рыбзиабара ишалагаз. Схәыҷы аахыс даараӡа бзиа избоит атеатр аҭаара. Ҳәарада, ҳхәыҷы аахыс ҳазҭаауа еснагь уи ашықәс ҿыц иазку ақәыргыларақәа ара ҳааны аԥсаӡ ԥшӡаӡа ирхианы ианыҟоу аспектакль анҵәамҭазы есымша исгәалашәоит, ҳаныхәыҷыз ажәеинраалақәа еиҭаҳҳәон. Нас аҳамҭа хәыҷқәа ҳауан уи азын, уи нас ҳәарада угәаҵаҿ иаанымхар алшаӡом. Ҳәарада, даараӡа сазыԥшуп анаҩстәи асезон. Сгәыӷуеит, уи аартраҿынгьы апремиерақәа иаҳзыԥшу раԥхьаӡа акәны саҭаауеит ҳәа. Атруппа иалалаз актиор қәыԥшцәа рзы аԥышәа ду змоу актиор Кьасоу Ҳагба абжьгарақәа ҟаиҵеит. Аҿаргьы ааиуеит, иааиз аҿар умакала ибзиоуп. Умакала ибзиаҵәҟьоуп, абра иҳалагыланы аус зуаз зегьы, сара иџьасшьоит рхымҩаԥгашьа, раамсҭа шәа, нас уи аинтеллигенциа, интеллигент захьӡу уи дшааӡоуп. Иҩны дшааӡоуп, игәылацәа дшааӡоуп, иҩызцәа дшааӡоуп. Егьыс атеатр аҟазара аформақәа ҽаԥсахуазаргьы, гәаҵәас иаӷроу, уахгьы-ҽынгьы уԥсҭазаара убри иазкызароуп, уи ала унхозароуп. Абра инышьҭаҵан, нас уаҵәы уааины, анахь џьарак ҟаҵаны, нас еиҭрак ара уааины, иарбан ҟазазаалакгьы убри ала уԥсы ҭазароуп. Убри ала уԥсы ҭамзар, убри ала укәша-мыкәша иҟоу уҭаҳцәагьы убри ала рыԥсы ҭамзар, ицәгьаҵәҟьоуп, аҟазара цәгьоуп. Аҟазара ҟазҵаҵәҟьо хәыҷык рхы иахәаратәы аҭагылазаашьа ҳзаԥҵалар иуадаҩуп, издыруеит, аха аҿаргьы ааиуеит. 95-тәи асезон хыркәшахеит, аха атеатр 96-тәи аҽазыҟаҵара иаҿуп. Иаатуеит цәабра 14-15 рзы. Ахәаԥшцәа ирбараны иҟоуп Гоголь ипиеса шьаҭас измоу аспектакль «Аԥҳәыс аагара». Атеатр иамоуп ирацәаны агәҭакқәа, ахәаԥшцәагьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазԥшуп анаҩстәи ақәгыларақәа. Ирина Багаҭалиаԥҳа, Давид Маркиа, Аԥсуа телехәаԥшра.